Tere hommikust! Mul on väga hea meel siin olla. See sissejuhatus muidugi oli natuke liiast, aga mis seal ikka? Katsume harjuda. Vähemalt minu elus on see esimene kogemus kõnelda sellises suurest tsirkuse telgis, et ma tunnen, et ma olen tõesti artist. Ma arvan, et kui me katsume vaadata ette 100 aastat, siis ikkagi elukogemus ütleb seda, et tegelikult me peaksime vaatama umbes 1000 aastat tagasi. Et siis võib-olla me saame mingi idee, kuidas võiks elu välja näha või milline võiks meie ideaalne elu välja näha 100 aasta pärast. Ma olen küll kirjutanud palju raamatuid, aga ma tunnistan, et võib-olla see kõige suurem tarkus on ikkagi käest libisenud. Aga hetkel mulle tundub, et üks Eesti väga selliseid ilusaid ja olulisi jooni on vanapärane asustusmuster. See, mis tegelikult võib-olla maailmast on suurelt osalt juba kadunud. Ja mulle tundub, et see, mida võib-olla eestlased oma sisimas igatsevad, on natuke selline Jaapani pärane. Jaapanis on väga tore sõna Satoyama kultuur, mis tähendab sellist metsaserva kultuuri, kus siis võib-olla metsad ja mäed ja lauskmaa omavahel kohtuvad. Ja üldse mulle näib, et elu muutub huvitavaks piiridel. Selle pärast on ka metsaserv hästi oluline ja mererand. Ma arvan, et eestlaste üks natukene veider joon on see, et tõesti väga paljud eestlased on sõna otseses mõttes metsahullud. Ja võib-olla selline üks metsatüüp, mis ühendab võib-olla mitte ainult eestlasi, vaid kogu soome-ugri kultuuri on minu meelest selline ilus samblarikas männimets. Üks väga selline oluline termin Eesti kultuuris on kodumets. See tähendab mets, mis on sinu kodu juures ja võib-olla sealt tuleb see side sellise Jaapani pärase ja Eesti pärase mõtteviisi vahel. Aga paraku kõik asjad pole muidugi nii ilusad, kui me tahame ette kujutada. Ma arvan, et see, mille kohta mis eesti keeles kõlab loodusvaeguse sündroom, on tegelikult trüginud ka meie õuele. Ja tegelikult pole mingit vahet, kas meil enam pole metsa või meil on mets, aga lihtsalt inimesed ei käi metsas. Et selles mõttes on ökoloogilised ja psühholoogilised probleemid tegelikult täpselt ühesugused. Ja võib-olla kõige paremini illustreerib seda lapsepõlve mänguasjad. Mulle meeldib nagu seda probleemi lauale panna ühe lihtsa mõttega. Kui meie olime veel väikesed, siis meie jaoks oli kõige suurem karistus see, kui me pidime õuest tuppa tulema. Tänapäeva lapse jaoks on kõige suurem karistus see, kui ta peab toast õue minema. Ja tegelikult me Eestis oleme hetkel just selles punktis, kus me otsime sellist suurt ideed oma metsade kohta. Eestis on palju metsa, aga olgem ausad, võib-olla meil ei ole väga head ideed, mida selle metsaga peale hakata. Ja siin ma arvan, paljud inimesed teavad üsna hästi jaapanlaste suurt ideed oma metsade kohta, sellist metsakümblust või shinrin-yoku terminiga märgistatud väga fenomenaalset sellist mõtteviisi. Ja minu meelest võib siit kõrva taha panna nüüd ühe mõtte, et tegelikult see, mille kohta ütleb tänapäevane teadus, et see on väga hea, selle kohta ütleb tegelikult inimese intuitsioon või kõhutunne täpselt samamoodi. Nii et selles mõttes on väga huvitav näha, kuidas selline vanaemade tarkus ja tänapäeva teadus saavad kokku. Ja huvitav on see, et sõltumata kultuurist inimesed, kui neil on võimalus minna ükskõik millisesse metsa, siis nad eelistavad alati vanu metsi. Aga miks see nii on? See on tegelikult suur küsimus. Ja mulle meeldib võib-olla nendest paljudest võimalikest üks seletusviis, mille pakkus välja paarkümmend aastat tagasi bioloog Edward Wilson. Ja biofiilia hüpotees väidab seda, et kuna me oleme umbes 99% ajast olnud looduses, siis selles mõttes kõik inimesed on biofiilid. Nad lihtsalt vajavad enda ümber looduslikku ümbrust, et nende psüühika oleks normaalne. Aga mis see biofiili on? Tegelikult
Kui päris aus olla, ega keegi seda ka täpselt ei tea. Aga mulle endale tundub, et enne seda, kui maailma tekkis kunst, oli selle all inimeste sügav soov otsida loodusest mustreid, mis mingil põhjusel nendele mõjusid. Ja ma ei tea, kuidas teiega on, aga ma küll tunnistan, et mulle väga meeldib vaadata puuriitu. Ma tunnen, et kuidagi minus muutub midagi, kui ma näen sellist väga ilusat, hästi laotud puuriita. Et see on tõeline kunstielamus. Ja õnneks ma lugesin ühte raamatut, ma sain aru, et mul ei olegi tegelikult midagi viga, ka norralased kannatavad samasuguse häire all. Ja mulle tundub, et inimesed, kes elavad ühes geograafilises piirkonnas, neil on mingisugused olulised mustrid, mis tekitavad neile ühise identiteedi. Ja samuti millegi pärast inimestele meeldib vaadata suuri puid. Ja miks see nii on? Ausalt öelda, mina seda seletada ei oska, aga ma tean, et see mõjub. See siin on Eesti kõige vanem elusolend, Tamme-Lauri Tamm. Kuna ma Lõuna-Eestist tulin, siis ma annan ka tema tervitused teile edasi. Ta saab üsna pea 700 aastaseks. Aga see on minu kõige keerulisem slaid. Ikkagi, kui nüüd veel küsida, mis ikkagi on selle taga, et inimesed tunnevad ennast looduses paremini kui siseruumides. See, mis meid kummitab võib-olla sellises linnaruumis, on sellised valestiimulid. Ja võib-olla kõige lihtsam näide on see, kui me näeme elektriposti otsas sellist suurt sidruni limonaadi reklaami, siis meie keha valmistab ennast ette selleks, et me hakkame kohe sidrunit sööma. Ja kui me seda sidrunit ei saa, siis meie keha läheb tegelikult stressi. Teine võib-olla veel põnevam hüpotees on üsna uus ja selle nimi eesti keeles on lahknevus negatiivsuse hüpotees. Ja see tähendab seda, et tegemist on hiljuti avastatud ajulainega, mis alateadlikult otsib meie ümbruskonnas selliseid signaale, mis annavad meile märku, et tegemist on millegi uuega. Näiteks kui kell tiksub, me ei pane seda tähele, aga kui kell läheb katki, siis me saame aru, et midagi on valesti. Nii et see seostub loovuse ja uudishimuga. Ja selle mõte on selles, et inimene saab positiivse elamuse, kui ta liigub sellise keskkonna poole, millel on kõrge avastuslikkuse määr. Ja kui me nüüd võrdleme kolme keskkonda, näiteks tuba, linn ja mets, siis me saame aru, et tegelikult ainult mets on nendes keskkondades see, kus meie keha ei saa valestiimuleid ja kus selline avastuslikkuse määr on väga kõrge. Nii et me võime seda võrrelda mõnes mõttes sellise autosõidurežiimiga, et aju valib igas keskkondas endale sobiva sõidurežiimi, et kus on selline komfort, sport plus, kargo, ja metsa kohta ma ütles kindlasti, et see on sport plus. Kui vaadata ühe huvitava sõna päritolu, kust pärineb sõna teadma, siis see peaks tulenema väljendist teed mööda. Mis tähendas seda, et teadja või tark oli inimene, kes oskas minna mööda loomade jälgi. Ja minu meelest me võime selle mõtte kokku võtta nii viisi, et tegelikult miks väga paljudel inimestele meeldib käia metsas seeni ja marju korjamas, see on tegelikult kõige vanem aju treenimise vahend. Mis tähendab seda, et seda sama lahknevus negatiivsust, mismatch negativity, seda tuleb treenida nagu kõiki teisi asju. Ma loodan, et enamik inimesi tunneb ära selle marja, mis siin vastu vaatab, see on rabamurakas. Ja mulle rääkis üks folklorist, kui ta läks meie vennasrahva vepslaste juurde, siis ega neid enne omaks ei võetud, kui nad tegid läbi ühe testi. Nad pidid minema hommikul rabasse ja õhtu sealt murakakorviga välja tulema. Ja kui karu neid ära ei söönud ja nad marjadega tagasi tulid, siis nad võeti omaks. Ja võib-olla üks asi, mis iseloomustab sellist Läänemere-Soome meelelaadi, see on nüüd minu leiutatud termin väike karuindeks.
See tähendab seda, et see mõõdab vahemaad linna südamest, ehk siis Raekoja platsist esimese karuni. Ja Eestis on see üsna väike. Ja võtame siis kogu selle jutu kokku. See on väga lihtne, et liigne viibimine siseruumides muudab inimesed haigeks ja lõpuks ka lolliks. Ja lõpetan siis viimase ilusa sooviga, minge kõik metsa. Aitäh. Aitäh, Valdur. Mul on väga hea meel näha, et saal sai selle soovituse sümboolsusest aru ja ei võtnud sinu juhtnööre kohe järgida. Kõigepealt esinemise eest väike tänu. Aitäh. Ja ma ühe küsimuse küsiksin ikkagi sinu käest juurde ka, et kui siin oli Vepsalaste testist juttu, kus siis Marja korjamine pidi välja selgitama, kas inimene pääseb karude käest või mitte ja niimoodi siis inimkvaliteeti natukene kirjeldama. Kuidas sina nendega teed, kes sinu juurde selles maamaja satub ja on näha, et on väga ära viigitud ja väga puhaste kingadega linnahärra saabunud. Kuidas sa korraldad siis esimese loodusega sina peale saamise testi nende inimeste jaoks? No mõnikord ma olen teinud sellise testi, et ma palun neil metsast teejaks ravimtaimi tuua, et kuna mul tee sai just otsa. Ja siis ma muidugi alati huviga vaatan, millega inimene metsast tagasi tuleb. Millega on tuldud? No jah, kui ma meenutan, siis isegi sammalt on toodud, aga selles mõttes ega sammal küll lõpukas viia, nii et ega midagi katki ei ole. Siis selle lõhtul sai söödud sammalt lihtsalt? Jah, ütleme nii. Väga tore. Kui me samasugust testi lubad meil kasutada, siis me autori õigusele teinekord viidates teeme seda ise ka. Valdur Mikita, suur aitäh! Aitäh!